No puedo imaginar el sonido del silencio antes que el de los autos en las autopistas. Me cuesta dimensionar y a veces comprender que en un paisaje conocido antes había un mar cientos de metros por encima de nuestras cabezas. Menos aún que mucho antes que eso fue un inmenso océano de lava que desafía nuestra propia imaginación. O que por estos valles caminaron manadas de grandes animales, parecidos a monstruos salidos del sueño de alguien, y que ya no habitan más este globo acuoso que llamamos tierra. La esencia de cada paisaje es un canto a través del tiempo, un poema geológico que se revela en la aparente quietud de sus contornos. La tierra, impasible escultora, ha forjado estos relatos con paciencia infinita, moldeando montañas y ríos con el soplo de los vientos. Cuando veo paisajes pienso por qué están ahí. Hay una creación de millones de años que dieron al paisaje esa identidad que tiene cuando lo veo. Y también pienso en lo poco permanente de esa identidad. La maravilla de intentar comprender la danza lenta e imperturbable del pálido punto azul a través de milenios. No puedo imaginar cómo se ven las estrellas lejos de las ciudades. En este vasto escenario, el ser humano es un recién llegado. Nuestros logros, aunque impresionantes, son apenas un parpadeo en el abismo del tiempo. Me incomoda la ligereza con la que nos autopercibimos los protectores, cuando veo nuestro propio rastro a través de ese lento, pesado e imperturbable párpado cayendo. Veo vestigios como cicatrices de personas que vivieron de manera diferente en los mismos territorios. A pesar de los siglos que nos separan, compartimos una conexión profunda con aquellos que caminaron por estas tierras antaño. No puedo imaginar el sonido del silencio antes que el de los autos en las autopistas. Veo la indiferencia de la naturaleza hacia el humano y lo indiferente que somos al concepto de la misma. Lo poco natural que nuestras vidas son y lo mucho que hemos olvidado la indefensión ante ese orden que nos domina, aunque nos guste imaginar, preso por la maravilla de la técnica, que es lo contrario. Ser parte de la tierra es el hecho observable, científico y espiritualmente más acertado que he oído en mis andanzas en búsqueda de un sueño febril. Lo he escuchado de la voz de un viejo y me lo sopló el viento al oído una noche mirando el horizonte más lejano que existe. El poeta menciona que la verdadera naturaleza del mundo se devela ante aquellos que viajan a pie, y sé que es cierto porque lo he visto. Yo he visto el mundo tal y como era antes de que el hombre se pusiera a edificar, incluso antes de que la madre tierra asumiera su nombre. Como no puedo imaginar cómo era el sonido del silencio antes de que existiera el sonido de los autos en las autopistas, me gusta alejarme lo más que pueda para, en lugar de imaginarlo, sentirlo.